sa bula, ni mata vinaka tale na taci keitou. Eda sa dau veinaki veiloku tiko meda mai sota ena vatavata oqo ena tiki ni gauna oqo ena Hope Channel Fiji. Vinaka saka vakalevu na dau vakadeitaka tiko meda mai sota, ka marautaki so eda sotavi ira na taveitolo ni sala ena veikoro lelevu, nodra vakaraitaka tiko mai na kena marautaki makare tiko yani na veitalanoa e dau vakayacori. Keitou kaya eke ni sa bula vinaka. Ena noda veiyasana e 14, na veitikotiko vakaturaga, keitou vakabula tiko yani. Vinaka saka na bula. Vinaka saka vakalevu na kena dau soli na gauna, soli tiko na iyau, dola tiko na loma ni vale vakaturaga me voqa tiko kina na vosa ni Kalou vakaleleci tiko yani mai na Hope Channel Fiji. E vei kemuni na iliuliu ni veiyavusa, veituraga ni mataqali, iliuliu ni veitokatoka, keitou kaya ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na radini vale. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka mai vale. Ni bula vinaka na lalai, o kemuni na domomuni ai vakatagi, ko ni senikau ni veiloma ni vale. Vinaka vakalevu na dau veisemati tiko mai. Keitou kidavaki kemuni tale ga ni sa tiko na taudaku kei Viti. Vinaka vakalevu sara. E so era vakayagataka tiko na tiki ni gauna oqo. Sega wale ga ni gauna ni vuli Vola Tabu, era sa vakavodoka tale e dua tale na kena vatavata. Keitou a sega ni dau raica tiko yani ena veivakananumi ni nodra rawa ni vulica tale ga kina ka vakananumi tiko ena vosa vakaitaukei e Viti, se vosa vakaviti, o ira na luveda era sa tiko ena veivanua tani, sa ra lai matau tiko ga ena vosa vakaperitania. Vinaka vakalevu sara na kena laurai tale tiko e dua na lesoni veituberia. Vinaka vakalevu. Bula vinaka mai Australia vata kei Niusiladi. Kemudou na tiko mai na siti o Okaladi, mai Gisborne, mai Rotorua. Dou bula vinaka na tiko mai Wanganui. Whangarei, dou bula vinaka na dou sema tiko mai Whangarei ena mua ni yanuyanu cake na North Island mai Niusiladi. Ni bula vinaka na tiko na vanua levu o Merika. Da vakavinavinaka tale ga, rua na turaga momo qaqa vinaka rau sa bole me rau mai veivuke ena kena talaucaki ka tawa na noda veleti ena lewe ni lalakai e tiko mai ena veitalanoa ena macawa oqo. Ni bera ni da toso de vinaka me da veivakilaitaki tale mada vei rau, ni bera ni vakacagau na noda veitalanoa. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka na lewe ni matavuvale ni vakarogo tiko mai ena aua vinaka oqo. Na yacaqu o Simione Tuivuya, au turaga ni Magodro, au vasu ni Laga, au veiqaravi tiko ena isoqosoqo lotu e Nailaga ena yabaki oqo. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni veikacivi tiko na noqu bula ena vuku ni veiqaravi. Au vakawati, e tolu na luvequ, eratou ono na makubuqu, eratou tiko ga ena koro, se vuli tiko, eso sa cakacaka tiko, tolu na luvequ. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ena ni rawa ni mai vakatara meu dabe tale ena aua vinaka oqo na kena mai wasei na rarama ni dina ni vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na veiwekani ni sarasara tiko mai ena siga vinaka nikua, ena gauna ni noda veiwasei mai na vosa ni Kalou. Na yacaqu ga o Livai Lasekula. Au a susu ga mai, sucu ka susu mai Nabouwa, Wainibuka, Tailevu. Ia au vola kau bula sara ena koro Naraiyawa ena yasana o Namosi. Vakawati sara ena koro Nailaga mai Ba. Va tiko na isolisoli ka ono tiko na makubuqu. Sa ono tiko na makubuqu. Cakacaka vaqasenivuli, kau italatala soqosoqo lotu tiko ena valenilotu na Ba Central Church. Ena vanua o Ba, au cakacaka tiko kina, cakacaka vaqasenivuli, kau sa veiqaravi tiko ena taba ni were ena Ba Central, ena taoni o Ba. Au vakavinavinaka ni rawa ni soli e dua na gauna me rawa ni da mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu ena kedrau itukutuku na turaga, rau vakaveikilaitaki rau tiko nikua, e? Drau bula nako na itaukei ni niu, drau bula nako mai Tabalei, se Tabuquto? Tabalei. Tabalei, mai Magodro. Vinaka vakalevu. Vei kemuni beka na rogoca dua na gauna ya, rogo vukavukataki dua na italanoa ni sa kune tiko dua na ikeli dua na yasa ni vanua ya. Na vica sara beka na yabaki. Sa vakavurere so tu ni vukataka sara tu beka dua na luve ni bulumakau, e. E vinaka, kemuni na dau vakavinavinaka, e sega ni dina, e nikua sa tiko na kena itaukei. Sa vukataka mai na itukutuku vinaka me rawa ni dau mai veivakataitaki kina. Na yacaqu o Navitalai Ligai Tamana, na Luai Naitasiri. Dua noda masu. Neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka na bula e neimami, vakavinavinakataki na loloma levu, sau levu e soli wale tiko mai neimami. Vinaka vakalevu na delana mai Kalivari. Vakarawarawataka vei keimami na neimami dabe, keimami veiwasei ena rarama kei na dina ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu na veivuke tiko na tiki ni gauna oqo. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ra vaka ni dua na ulutaga vinaka da na veitalanoa kina, e? Ulutaga ena kauta mai na vakacegu, e solia na veivakadeitaki, ka vukei kedaru me daru butu ena dua na buturara kaukauwa ka dei. Ena matata kina na nodaru ilakolako ena vuku ni veisiga ka tiko ena matadaru. Vei kemuni na taci keitou ni sema tiko mai, ke sa tiko na pepa kei na peni, keitou sa nuitaka ni sa na rawa ni vakayagataki na gauna oqo me toqai tiko kina eso na tiki ni Vola Tabu kei na so na veivakasama eda veitalanoa tiko kina. Ke na mani tubu tiko eso via vinakata me tosoi cake tale na veika e kila. Vakararamataki beka so na vanua ena viavia boa beka kina na vakarau ni rai. Na naba ga ni ra ni qiri tiko mai kina sega ni saumi na 813. Me dua me na ciqoma na talevoni ka rawa ni veisotavi ena gagadre ni lomada. Ulutaga da na veitalanoa tiko kina, dua na ivalavala ca, na kosipeli kei na ivunau, se tou na biuta mada ga ena kena vosa vakadewa na lawa, e? Vinaka. Koya tiko na vakadewa Vola Tabu Vou, sa vakadewataka tiko vakalevu na vosa na lawa me rawa ni vakaduiduitaka na ivunau, na commandments, koya na ivakaro tauca na Kalou i gusuna, kei na ivunau, na lawa, na ivola ko e volai kei na ivola na dusidusi ni sokalou ka vakadavora tiko na Kalou ena ivola, e? Okei, ya na nodatou itukutuku nikua. Noda tiki ni Vola Tabu na yavutaki tiko kina noda veitalanoa, Same 119, ena tikina e 93 kei na 94, e? Sa kune? Sa kune. Au kerea me sa vakarogotaki vei keda. Vinaka, Same 119, 93 kei na 94. Au na sega sara ni guilecava na nomuni vakaro, ni kemuni sa vakaukauwataki au kina, kau sa nomuni mo ni vakabulai au, niu sa qara na nomuni vunau. Okei. E tara vua vakasama qo, koya vakayagataka vakaruarua tiko na cava, vakaro kei na cava? Kei na ivunau, e? Vakaro, na vosa ko tauca na Kalou i gusuna me cakava na tamata. So na gauna dau tiko noda vakasama, ra veiwekani, me sa yaco ga na vunau e 10. Kila na veitalanoa sa oti, tou mai tara tiko vakalailai na nona tukuna na Kalou vei Noa, vakamacalataki tiko ga baleta na veitalanoa, e, me lai ta e dua na waqa. Ni tukuna vei koya na Kalou, Noa, ta e dua na waqa. Na cava ya? Na ivakaro. Vakaro. Na ivakaro. Sa qai solia o koya na idusidusi ni kena ta na waqa. Ta waqa iko na ta ya. Ta i vei? Ulunivanua. Koya sara ga sa qai solia o koya. E ya na lawa. Koya na ivunau koya. Koya qai vakadewataki tiko i muri. Na ivakamacala ni ka me caka. Na vosa vavalagi tukuna qo na instructions, e? Na waqa qori mo lai ta e ulunivanua, kua ni via ta i vei? Batiniwai, baravi, kua. Ta ulunivanua, na ko iko mo taya mai na kau kofera. Okei, qo na kena balavu, qo na kena raba, qo na taba ni veiwaqa e tiko, qo na kena katuba, qo na kena drega. Okei, ni tukuna na Kalou e dua na ka, dua na ivakaro, se commandment solia o koya. Koya e biuta vata na kena ivakasala ni ka me caka, dua. Matai ni vula, me na kena ikatini ni siga, me ra digitaka e dua na lami, qo na Lako Yani wase 12. Na lami, digitaka e dua na lami, ya na ivakaro. Sa qai tukuna o koya me ka tagane, sega na kena cala. E, kauta mai vei ira na sipi mai na me. Maroroya me yacova na ikatini ni siga, ika-14 ni siga, qai vakamatea na kena yakavi. Koya ni tou raica tiko na vakasama qo, ya na idusidusi ko vakadavora tiko vei keda. E, vakasama ni vakaro, kemudrau turaga, sega ni ka vou, kedrau lesu tale na Vakatekivu wase 1, na veibuli a caka, lako mai na wase 2. Tea na Kalou e dua na were mai na yatu i cake, qai kauti rau na vuda, qai lai biuti rau i vei? Iteni. Io, o rau ni rau digitaka me rau curu ga i tuba, dua ga na vanua ena vuravura qori me rau tawana. Tukuna na Kalou drau tiko i vei? Loma ni were. Ya na ivakaro. Drau tiko loma ni were. E sa qai tukuna tale o koya. Drau cava? Were caka? Vakatawa. E rau sa rawa ni donu, rau tu loma ni were. Ia rau mokusiga voli ga loma ni were. Ke rau mokusiga, rau sa voroka na cava? Na ivunau. Ivunau. Okay. Qori kemudrau kakana. A raica. Rau qai digitaka me rau kania tale e dua tale ka. Me kakua ni dau qiqo na noda rai, me da raica tu ga ni tukuni ga na ivunau, me sa vunau e 10. E 10 ga. E balavu sara tiko i muri na cava? Na veitalanoa, e? Na ka kece e tauca na Kalou i gusuna. E ya na cava? E ya na commandment. E ya na ivakaro. Ena vosa va dau vakayagataki. Ni vosota, na vakayagataka so na vosa. E yacana tiko na mitzvah. Mitzvah ni dua ga na command e solia o koya. Tani waqa. A mitzvot sa plural, sa sivia na dua. O ira na Isireli era vakatoka na ivunau e 10, o ira sega ni vakatoka me ivakaro, the Ten Commandments. O ira vakatoka na 10 na vosa. Ke vakadewataki vakavinaka, tukuni ira 10 words. E 10 na nona ivakaro na Kalou. A raica, the 10 words. Ia koya ko tou na veitalanoa tiko kina qo. Okay, tou sa dolava na nodatou veitalanoa, e? Okay, dua na ka e yaco tiko, na leqa e yaco. Cava e leqa ni valavala ca? Cava e kauta mai ni valavala ca? Veitawasei. A veitawasei, o cei sa veitawasei qo? Na Kalou vata kei na tamata. Okay. Matai sara ga, na tamata sa tawasei na nona veiwekani kei na cava? Kei na Kalou. Kei na Kalou. Oti. Tawase o tamata mai vei cei? Vei tamata. Tamata mai vua na tamata. Na lewa ga iko solia mai vei au. Oti ga, na lewa, cava tu na lewa? Na gata. Ka tawase tale mai kina na tamata mai vua na ka bula, ko bula sa, ya na vura sa tekivu kina na tamata me vakasabusabutaka na ka buli ko tiko. Vakasabusabutaka tale ga na nona veiwekani kei na tamata. Ka vakasabusabutaka na nona veiwekani kei na cava? Kei na Kalou. Na kei na Kalou. Kemudrau na turaga. Rau vakamacala mada me ra vakarorogo mada se cava na ivalavala ca, revurevu ni valavala ca kei na leqa ena kauta mai. Au via kauti keda ga ena noda tikina na sigalevu nikua, na Same 119, e? 93 kei na 94, e toka kina e dua na itukutuku e rawa ni vukei keda. Nona vakaraitaka tiko na tui o Tevita na vakanananu oqo, kaya o koya, au na sega sara, au na sega sara ni guilecava na nomuni vakaro. Na nona gadreva na tamata ni Kalou o Tevita me dei tiko ena ivakaro ni Kalou. Qai kaya na kuro ni vakasama oqo, ni kemuni sa vakaukauwataki au kina, kau sa nomuni, mo ni vakabulai au. Sa vakadeitaka tiko o Tevita eke na nona vakasaqara ka vakadeitaki koya ena ivakaro ni Kalou, ena kauta mai vua na vinaka. Ena vuna sa qai sasaga kina o koya ena dina ni tikina oqo, me kakua ni guilecava na vosa ni Kalou. E kaya na kena ikuri, niu sa qara na nomuni vunau. Kena ibalebale na vakasama oqo e rawa ni da kaya ni dina tale ga vei keda. Na vosa ni Kalou, na ivakaro ni Kalou, kevaka eda maroroya, eda vakasaqara me noda, ena vakadeitaki keda. E dina vei Tevita ena gauna ya, e dina tale ga vei keda ena dela ni gauna eda bula tu kina oqo. Kena ibalebale na ivakaro kei na ivunau e kena soli mai me vinaka kina na tamata. Ia. Ia. Ke muria na tamata, ena kunea na kena vinaka, ena kena kalougata. A beka na vakanananu au raica rawa ena nodatou tikina tou raica tiko ena mataka nikua. Na ka se toka ga ke vei Tevita, e? E qo dua na ivakaraitaki, ra veiwekani, o Tevita e kila tale tu ga na nona iVola Tabu, e? Ni raica toka na ivakaro, vakanananu tiko kina, se gata tiko o koya me cava? Me muria, e? E na vosa vakayagataki tiko, vakaro, cava? Vunau. Vunau. Okay, raica qo, e sega ni vakasama vou, koya e dara takoso tiko na loma ni Vola Tabu. Qo na Vakarua wase 6, au na wilika na tikina e 1, 2 kei na 3, e? Sa vakaoqo na vunau, na ilesilesi, kei na lewa. sa vakarota ko Jiova na nomuni Kalou me vakavulica vei kemuni, mo ni cakava ena vanua ko ni sa lako kina mo ni taukena. Tikina e 2. Mo ni rerevaki Jiova kina na nomuni Kalou, mo ni vakabauta na nona ivakaro, qo na mitzvot, ka na commandment qo, vakaro kece ga, ke bale e sega ni cava? E sega ni dua, mitzvot e plural tiko, e? Na commandments, e? Na vale ka vavalagi, tiko commandments. Okay. Vakaro kece ga, kei na nona vunau. Na vunau, ko qo e lako mai na vosa na Torah. Torah na teachings, e caka vakacava na kena, na cakacaka ni kena vakamuri na cava? Na ivakaro. Ivakaro. Ko a davora na Kalou. Na sa qai tukuna o koya, kau sa vakarota vei kemuni, kei na luvemuni, kei na luvena na luvemuni, ena veisiga kece ga ko ni sa bula kina, ia me dede kina na nomuni bula. Koya oqo ko sa qai tukuna o ira, e? Mo ni rogoca na Isireli, ko Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Ko qai tukuna o koya, mo ni lomani Jiova nomuni Kalou, na tikina e 4, 5. A raica, e? Ena lomamuni taucoko, na yalomuni taucoko, nomuni cava? Kaukauwa taucoko. Kaukauwa taucoko. Kei koya na vakasama ko da veitalanoataka tiko, ra veiwekani. Tagica tiko qo Tevita, kevaka e rawa ni laurai me cakava. Kila Same 119 tale ga, tikina e vica, 11. Au sa tugana oti na cava? Nomuni vosa. Kei na lomaqu, meu kakua ni cava? Cala kina. Me kakua ni cala. Ko na vosa gona ko dau tukuna tiko, koya na ivakaro. Na ka e cavuta na Kalou i gusuna. E ya na cava? E ya na ivakaro. Ka lai basika na ivola Vakatakila. Sa tu i ke, o ira sa vakabauta na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou. Ka ke cavuta na Kalou i gusuna, e ya na ivakaro vua na Tamana. Okei. Tukutuku me baleta na ivalavala ca, kei na ka e kauta tiko mai. Qasenivuli, na dua na ka tarai keda tu ni vuravura nikua. E? E vesuka tu na bula ni tamata. E dua na ka e vesuki keda na noda veiwekani vata kei na Kalou. Na ivalavala ca. Bale me rawa ni veivuke na itukutuku ena yakavi nikua, ena siga nikua, na vuku ni na kena qarauni. Noda ilakolako baleta na ivalavala ca. Raici ira na luveda, e? Raici ira na cauravou, na goneyalewa. Na ka sa tarai vuravura tu nikua, me baleta na kena rerevaki. Me vaka e vakadewataka, e vakamalumalumutaka vakadua na noda veiwekani vakatamata. Na ka ni sa dau wasea tiko, na noqu veiwekani vata kei na veika bula. Ka noqu veiwekani vata kei na Kalou, e dua na ka e vakamalumalumutaka se koya na ivalavala ca. E vaka e dua na yavato, e? Kana toka. Kana toka malua. Kana toka malua. Kina ga sa davo na vunikau. E so na gauna ivalavala ca, se levu ga na gauna, e? Levu vei keda sa da vakatara me da lai viviraki keda ga, ka vesuki keda yani ena cava? Ena ca, e? Ena veitalanoa vakayacori tiko qo nikua, ena noda veivosaki qo. Lako tiko mai kina na vakasama ni kena rawa ni rawai vakarawarawa na noda rai me da vuki tani, kei na kaukauwa ni veitemaki, e? Keitou talanoa lako tiko mai qo baleta i Samisoni. Ra veiwekani, so ra wilika na Dauveilewai 14, 16. Talanoa baleta i Samisoni. O Samisoni, koya bau dua toka vei ira na dauveilewai, e? Dauveilewai era sega ni liuliu vakalotu. Era vaka tu na viavia liuliu tu vakapolitiki, me ra vakagalelei na tamata me cava. Na nodra bula o ira e vaka tiko qo. Yaco tu dua na gaunisautu, kena vakawilika na itukutuku na dauveilewai. Oti ga na gaunisautu, caka sara toka na gaunisautu, oti vica sagavulu na yabaki ni bula tiko o koya na dauveilewai. Oti ga, mai mate o koya. Mate ga o koya, vakalailai sara ga. Ra tavuki na tamata. Ko ra tavuki na tamata, murimuri lomadra sara ga. Ko ra murimuri lomadra, sa qai vakatara na Kalou me lako tale mai dua na matanitu me yaki ira. Mai vakabuturaki ira tiko na matanitu ya, sa ra sasa o ira, ra qai qara vua na Kalou, qai ra baci tagi vua na Kalou. Ra vaqara na veivuke. Rogoca na Kalou na nodra masu, tala tale mai dua na dauveilewai me mai liutaki ira. Oti ga, tu na dauveilewai qo, vukei ira, mokumokulaki na meca ya, ra rusa. Mai sautu tu ena vanua, ena dela ga ni gauna e bula tiko kina na dauveilewai qo. Baci mate ga, vakalailai ra baci cava? Toso tale. Toso tale. Ena vakasama o koya e cau ira tiko ga vaya. Okei, sa toka yaco mai qo vei Samisoni, koya sa baci donuya mai dua na gauna ni dredre. Me sa baci mai mokumoku o koya. Dua na vakasama eda raica, e? Ni wilika na Jemesa na wase e 1 tikina e 13. Ni sa dau veiraitaki e dua, me kakua ni kaya, sa dau veiraitaki au na Kalou. Dina. Ni sa sega ni dau veiraitaki rawa na Kalou ki na ka ca. A sa sega ni dau veiraitaka e dua na tamata ko koya. Kena ibalebale, na noda bale ki na ivalavala ca e vakatau tiko ga vei keda. Lomaqu qo. Na lomaqu ga. Io. E sega ni o koya na Kalou, baleta na tikina oqo e sa vakararamataka. Sega rawa ni da beitaka na Kalou ena noda malumalumu. Ena noda sega ni muria beka na ivakaro koya e nakita na Kalou, koya e solia na Kalou vei keda. Na italanoa kei Samisoni e matata toka, baleta na Kalou e tu na nona ituvatuva me baleti Samisoni. E dau wilika na kena italanoa. E dau wilika, sa digitaki o koya. Io. Na nona tubu cake mai, na nona sucu, nona tubu cake mai, na kakana me kania, so na ka e vakarota na Kalou me kakua ni koti na uluna. Io. Qo e so na ivakaro e biuta na Kalou. Kei na yalewa ena watina. Me maroroi kina o koya. Me maroroi kina, ena vinaka kina o koya. E via sema kina na Jeremaia na wase 11 tikina e 29. Ni Kalou e tu na nona nanuma me baleti keda na tamata. Me da vinaka. Ena vuna e solia kina o koya na ivakaro ya. Ia o Samisoni, kena italanoa, da qai raica ni sa qai biuta o koya na ituvatuva e tuvana na Kalou me baleti koya. Muria na lomana. Qai lai muria na lomana. Koya na leqa ya, ya sa nona digidigi o Samisoni. Rawa ni kaya na siga levu nikua ni vakanananu ya e rawa ni dina tale ga vei keda. Na noda bale ki na ivalavala ca e dau vakatau tiko ga ena noda vakatulewa kei na noda digidigi, me da muria na ivakaro ni Kalou se da muria ga na lomada, me vaka e yaco vei Samisoni. Mavoa tale ga na tevoro dau beitaki. Dina sara. Okay, na mavoa o koya na, o koya. Tevoro cakava o koya na cakacaka. Io. Io, o koya au se bera vakadua ni raica na, meu tukuna vaka na tevoro. Toro mai o koya e dua na bilo sipiriti qai sosomaka e gusumu. Sega. Me sova vakaukaua nomu tilotilo. O cei e tomika? Kea, na vakasama vinaka tou veitalanoa tiko ya, na vakasama ni lau ni dre na nona vakanananu. Vakasama vakaraitaka tiko qasenivuli. Baleta ni koya sa nanumi koya ga na ka baleti koya, e, na lomana ga. E sega ni rawa vua me raica ni vakaro vakadavora na Kalou. E baleta tiko, sega ni baleti koya ga. Baleta na iyaloyalo levu ni nona kacivi o koya ena kumukumu tamata oqo kei na kena vakarautaki tiko na basika mai ni Mesaia ena vanua ra sa mai vakaitikotiko kina. Koya ko vakavuleqa kina o koya. E Tabakutu, e Tabale. Qasenivuli, na e dua tale ga na gaunisala ni kena me vaka tiko qo masta, me baleta ni tukutuku ni Jemesa wase 1 ya. E dua tale na Maciu na wase 4 ya. Nona temaki o Jisu. Okay. Raica na tevoro e rawa ni vakayagataka so na veika me rawa ni temaki kina me da bale ki na ivalavala ca. Raica na bula ni Samisoni, vakayagataka na yalewa me da domo kina. E dua na iyaragi baleta koya e vu ni ca, e? Tevoro. Ko mai yalo vakatoka vakamatana, e? Io. Vaka ga ni o pastor mo iko, ra dabe tiko so na ilawalawa, se o pastor mo dabe tiko na ilawalawa, ratou kacivi au. Na gauna ga au sa tekivu meu dodonu meu sa pasi. Na gauna sa tekivu rai ga kina meu sa raica na nodratou veikacivi. Ei, ko ni o, na sa duri ga, sa tekivu vakaraitaka vua na tevoro. Ke ba na sa duri Kalou, sa cavuta ya, au sa na duri. Baleta na lomaqu sa. Loudre wale ga mataqu sa. Sa set. Meu sa raica qo. Qo e dua na ka ena ka sa gadreva tiko mai na lomamu, e? A tu na masta na tikina e 3 na wase 1 Jemesa ya, e? Na ka ga sa buci nona tu mai. Na tevoro ni raica ga, ni vakayagataka ga so na veika vaqo me o sa duri. Sa kila sara tu ga. Qo. Qo e dua na vanua rawa ni qai dua na tavalemu qai duri mai ya sa qai. So na gaunisala e vakayagataka na tevoro. Me vaka tu vei Jisu, e? Ena Maciu na wase 4 ya. So na veika e, o koya oqo na vu ni ca. E vakatara me rawa ni. Okay. Tikina 14 vosa kina qasenivuli, na Jemesa 1, e? Sa vei cei koya na nona garogaro ca? Qori. A sa bacani koya, e? Ni sa qai kunekune kina na ivalavala ca, sa oti na ivalavala ca, sa qai vakasucuma na cava? Ni valavala. Kena ibalebale sa tiko rawa i loma. O Setani, o koya mai, o koya vaka ga dua na dau vulitaki. Dua na vulitaki, vakaraitaki vuli. Koya laga mai vakataqako. Yalo Tabu, ko vanua ya sa qai cariba kina ko na ka sa tiko rawa i lomamu. Lomamu. Ko cariba mai o koya, koya sa qai, ko tukuna rau vaka ga qo, e sega ni da kaya vaqo. E? Me dua sa yali, e tiko. Ia na ka mo dau cakava. Ko tukuna tiko na matai ni Kori, na matai ni Cesalonaika 5:13. E vakasavasavataki kemudou na Kalou ni veivakacegui, e? Ka me maroroi taucoko, me kakua sara ni cala na lomamudou, lomamudou kei na yagomudou. Me yacova na siga e lesu mai kina. Wase kei na qasenivuli. Sa toka ga vua na tamata, e? Na lako mai, sa kaya mai qori o Jisu, o koya cava tarai koya toka, viakana. Qori. Ko na viakana ni oti 40 na siga, 40 na bogi, ko na vanua ya. Ko e takoso mai kina o cei? Setani. Setani sega ni vukica vei koya na vatu me madrai. Right. Setani sega ni kauta mai dua na madrai, dua na vanua mai solia e gusuna. Setani e biligi koya ga, o koya me qai cakava. O rau cakava na vuda na ivalavala ca mai na were, o cei betia na vuanikau? Yalewa. Ko yalewa ga. O Setani solia ga na kena ivakamacala. Me kamikamica tu vei rau na. O, io, io. Dreta tani na nodra vakasama i vua na Kalou, biuta vei rau. Dreta tani vakasaga koya, me dreta tani vakasama nei Jisu mai vua na Tamana kei na inaki nona lako mai. Me biuta ga vei koya na nona viakana. Tevoro, dina ni vu ni ca. Io, na nona mai bale na tamata, me baleti cei? Ia na baleti koya tiko. Baleti koya tiko, na tale na tou cakava na Jisu sa viakana, io. O Setani kauta mai vei na vosa ya. Kevaka o sa luve ni Kalou. Koya rogoca vinaka tu mai vua na Maciu, ko volai tiko na Maciu, na noqu gone papitaiso. Qo na noqu gone ni toko. This is my beloved son. E rogoca mai vei koya ni tukuni vaqo, me na vuki na vatu me dua tale na ka. E rogoca mai o koya na vunau nei Joni, ko vunau tiko i wai. Right. Maciu wase 3 tiko ga, dou kakua ni vakasama, tikina e 9. Ni mo dou, dou kakua ni o dou tukuna tiko qori ni tamamudou o Eparama, ni rawarawa vua na Kalou me vukica na veivatu qo me ra kau i cei? Kau i Eparama. A qai toro mai o koya, toro mai na vosa me vuki na vatu me kau i Eparama, koya oqo na luvena au mai rogo mai cake, tukuna o koya mai. Kevaka e dina na vosa mai ya ni ko luve ni Kalou, vukica ga na vatu qori me madrai. Ka vaqitorotoka ga kea o koya na cava? Vaqitorotoka kea o koya na vakasama. Koya, na veitalanoa, io, kemudrau turaga, sa dua na ka drau kaya tiko mai. O koya e karua ga ni dua na salesman, e? Io. O koya me vakaraitaka ga na ivoli. Ko qori ni cakava qo, ko qo biuta ga i ke, musumusuka nomu ka qo. Na nomu baqe o iko tara. O koya vakakamikamica ga vei iko. Tu veitalanoataki Samisoni tiko, e? Raica na gagadre nei Samisoni, ni sa vakadewataka o tinana kei tamana vei koya. E tabu vakacava meu vakawati ga vua e dua na marama ena nomu kawa ga. O Samisoni, na ka sa gagadre tiko e lomana o koya ni sa, na ka sa raica rawa na matana. Me baleta na marama qo. Au vakasamataka tiko baleta na tui qo o Tevita, e. Nona raica na matana me vakayagataka me baleti Patiseba. Taubale tiko ga mai o koya, raica so na ka e cakava na tevoro me raici koya wale ga. Tik. Sa tekivu larimu sara, cakacaka nona vakasama. Me sa tekivu bacani koya na veika e sa gagadre tiko kina, me sa raica rawa na veika e tu matana. Leqa nei Loti, a? Vakatekivu wase 13, e? Tu cake o Loti, qai vakararai, qai raica o koya na buca. Vakasamataka o koya na buca vaka na vanua o Ijipita. E? Sa vakasamataka o koya vaka na, a qai tukuna o koya, a qai digitaka o koya me lako sobu. Leqa nei Ivi, a sa raica na yalewa ni sa yaga na kau me cava? Kakana. Kakana. Ka via raica na matana ka me vuku kina. A qai dodoka na ligana, kania na betia na vuanikau, kania, qai solia vei Atama, ko rau toka vata, ko vagalugalu toka ga e yasana. Okay, so na veitalanoa tou cakava tiko qo. Ia, so na vanua tou raica, e? Na vakasama vei kemuni ra veiwekani, e, so na gaunisala eda rawa ni vakamalumalumutaka kina na idre qo, e? Io. Jisu dau vakayagataka qori. Dau lako vua, toka so na vanua galala, Luke wase 5, tikina 16, lai cava? Lai masu. Lai masu. Noda gauna ni wili Vola Tabu, e, noda gauna vata kei na Kalou, e? Tarogi keda tiko ga, cava ni yaco mai na veitemaki. O veitemaki ni yaco ga mai, ko vinakata se sega. E? Nomu gauna, sa ra taroga tiko nomu gauna vata kei na Kalou, na gauna ni bula masumasu, io, nomu gauna ni wili Vola Tabu, vakacava tiko. Vakacava tiko ira na gauna ya vei keda, e? E, na qasenivuli na Maciu 6:33, e? Vakasaqara tu mada. Io. Noda vakasaqara na Kalou. Ena rawa ni vukei keda, e? Vinaka. Ena Same 34, e tikina e 7. Na agilosi i Jiova ena tiko wavoliti ira, o ira era sa rerevaki koya. O ira era talairawarawa ki na nona ivakaro. Ena veivakadeitaki, na veimaroroi. Kalou ena qai veimaroroi. Ni da sega ni talairawarawa ki na ivakaro ni Kalou, eda na namaka ni na yali koya na veimaroroi ya. Tu taudua. Da na tu taudua. Ia, sega ni tu taudua iko sa yali na Kalou. Ia. Na veimaroroi. Vata kei ira na agilosi. Ia, sega ni lala na yasamu. E tawa tiko ga. So tale agilosi era tiko kea. O cei a yadratou mai agilosi ratou tiko mai tabalia. Mo ni keli beka ga na. Okay, e sega ni lala na yasamu na wekaqu. Ia. E gauna ga e sega ni tiko kina vata kei iko na Kalou, dua tale tiko vata kei iko, sa sega ni Kalou, na tevoro. Sa sega na agilosi ni Kalou ka ra mai maroroi iko, e tiko tale so na agilosi ko ra a lutu mai. Era mai tawana na nomu bula. Iko qai digitaka vei na vanua iko via tu kina. Vei keitou na veitalanoa keitou cakava tiko, e neitou itavi wale ga me keitou vakasala na vanua vinaka e dodonu me da tiko kina. Ia na digidigi kei na vakatulewa e nomuni. Nomuni. Okay, tou sa mai raica na bibi se na qaqa ni noda maroroya na veiwekani kei na cava? Kei na Kalou. Kei na Kalou, e? Toka qori vica tikina Vola Tabu. De vinaka me tou raica, dua matai ni Korinica, 10:12. Tou raica mada ga, e? Era koya tiko nomudrau mai na Maciu 6, tikina e 2. Ko qo me rawa ni kaukauwa kina, baleta o Setani tale ga, e? E qo na stronghold, e? Noda vanua vaka na koro ni drodro, e? Tou tataqomaki kina. Io, Setani tale ga vaqara tiko dua na vanua me tutu ni cava? Tutu ni yavana. Me butu rawa kina o koya va nodaru bula. Okay, matai ni Korinica qori, 10:12. Io. Meu wili, matai ni Korinica 10:12. O koya me qai vakaraici koya ko koya sa nanuma sa tudei, de bale ga mai. Vata kei Samisoni. Nanuma sara koya ni tamata cava? Tamata qaqa. Tamata qaqa. Dodo. Dodo wale sara toka ga koya. Dua na yalewa ratou vakayagataka na cava? Okay, na Maciu 6:2. Maciu 6:2. O koya oqo ni ko sa kitaka na loloma, mo kakua ni uvuca na davui e matamu, me vaka era dau kitaka na dauveivakaisini ena veivale ni lotu kei na veigaunisala, me ra dokai ira kina vei ira na tamata. A sa kaya vakaidina vei kemudou, sa tu ga vei ira na kena isau. Na cava? Na cava sa caka tiko nikua, ko ra dau uvuca kena davui? Era dau via laveti ira, laveti ira mai ga. Raici ira beka ya, raici ira sobu na na kena vo, kena vo. E au ga au vinaka, au ga au laveti au tiko, au cecere. Vakadonui au, na vakasama ni vakadonui au. Era sega ni kila tu na vo ni tamata tale eso ra tu na veivanua, na ka au cakava. Koya ko tu na koya maroroya tu ga me cava. E qo tu na koya uvuca kena davui, e. Tu, a cava e sota sa kaukaua ni davui. Ke uvu mada kena gauna ya, davui. Ke uvu kena davui, na rawa ni via vica na maile. Dua, sega, yawa sara dua na maile. Mama ni maile, vakavo kena davui levu. Ia nikua ko na davui sa tu qo. Ko na cava? Dua na ka na rogo, rogo ni davui. Rogo ni davui tu ko vei keda ko na mona livaliva tu ko na Facebook. Cakava ga qo. Book. Toso mai, toso mai qo, taba. Tabaka sara. Vakavinavinaka sara kika. Yacova sa, qo yacova tale a lala kei vuravura. Ko na davui ko sa talanoataki tiko qo, uvu tu, e yavu tu kina voqa. Ia ko na Facebook tu qo, qo tabaka ya. Vakavula sara vakayabaki na kena tu vana tu. E tu roka sa, e sega tale, sa tu, sa saumi rau toro, toro rau toka na kena. Na kena isau, e? Okay, ko so na vanua ya, e cavuka kina na noda veiwekani kei na cava? Kei na Kalou, e? Kei na Kalou, ko e curu tiko kina na tevoro, ena nona yavalata na noda bula. Oti ya tabaka newspaper, e? So cakava le ko, kauta mai na TV me mai tabaka. So na cakacaka ni veivuke eda cakava. Au sega ni kaya ni ca na cakacaka ni veivuke. Laivi ira tale eso ko era raica me ra uvuca na kena davui, e? Ka sega ni mai tekivu tiko vei cei? Tekivu tiko vei kedatou. Ko na vakasama ya, vakabauta ni rawa ni veivuke tiko kina na Kalou vei keda. Okay, so na gaunisala e noda maroroya keda veiwekani kei na Kalou, e? Maciu 5:28. Maciu 5. Raica na lesu, tukuna o Jisu na gauna ga au rai kina. Meu raica ga kina na yalewa, au sa dodomo kina sa. Okay, raica ga e dua, wale kina na lomamu, Luvequ sa cava? Sa ivalavala ca. A tautauvata. Sa ivalavala ca. Koya, e sega ni ca na nomu raica e dua, qoroya na nona bui ni ga. O, sa mo musu donu kina, vaka mo qoroya na ibulibuli ni Kalou e tokara tiko o koya. Right. Ia na gauna sa dua tale kina na ikalawa i vei? I liu. Mo sa lai vaqitora na irairai ya, vosota. Sa rawa ni da temaki kina me da kaya vaqo, meu sa tekivu meu luvata na nona isulu i vei? Noqu vakasama. E? Ko na vanua ya ko tukuna sa tekivu cava? Ya na vanua sa lai sivia tale kina na iyaloyalo ya. Na noda qoroya e dua na ka, baleta ni tiko kina na cakacaka ni Kalou. Laurai kina na lagilagi ni Kalou kei na nona vuku. Dodonu ya. Na nomu sa kalawa, vaka ga na kana, e? Io. Ka vinaka na kakana. Ia kania ga vakarauta. Sa lai sivia tale na kana. Sega ni ka ca na loloma, ka vinaka. Ia ko ni uvuca kena davui. E sa lai, na koya tukuna tiko na noqu saga meu cava? Meu dokai tale kina au, meu laveti au cake, sa vakaraitaka tiko qasenivuli, e? Koya so na vanua me da dau qaqarauni kina. Baleta koya na gone qo, koya sa bau tamata cava? Koya bau tamata makawa sara ga koya. Na ivalavala ca koya lako tiko. Vaqitori keda. Okay, so na ka da dau cakava, e? Kau tu na so na cakacaka ni ka ni veivuke da dau cakava. E so na ka me da dau cava? Me da dau qarauna. Io. Vaka e uvu tu na kena davui. Dua qori tou veitalanoataka tiko qo. Dua na vakasama ni tiko qori ena Maciu wase 7, e? Tikina e 1 kei na 2. Kei na me wili mada. Maciu wase 7. Io. Dou kakua ni dau lelewa, de dou lewai. Ia na lewa dou sa kitaka, dou na lewai kina. Kei na ivakarau dou sa vakarautaka, ena vakarautaki tale vei cei? Kemudou. Vei kemudou. Okay, so na gauna, so na veitalanoa dou caka, e? Caci, e? Kemudou sega ni dodonu mo dou lewai koya oqo. O kemudou mada na cava? E? E dua vakalewa, e dua e cakava e dua na ka, lako mai e dua qai vakalewai koya. E tiko na gaunisala iko veivakadodonutaki. Ko na veivakadodonutaki, ko vakaraitaka vei koya ni cala na ka e cakava, tiko na kena gaunisala. E so na vakarau ni veivakadodonutaki, koya e leqataka sara ga na correction. Koya sega ni leqataka koya na kena itautau, na kena iwalewale. Na ka me tou cakava, tou vakaraitaka vei koya ni cala, correction, tou sa qai connect-taki koya. Tou semati koya ki na ka dina, ko na ka dodonu. Ia levu na veitalanoa caka sa sega, e? Ia na vanua sa leqa kina. Oti sa qai lako mai e dua. A cava mada iko vei koya? O iko mada ga qori, kakua ni dau lelewa. Ia, na gauna au vosataki koya kina o koya dau lelewa, au sega ni kila niu sa cava. Qori, sa lelewa tiko. O yau sa mai lelewa, au sa cakava tale tiko na ka koya cakava tiko koya. Right. Ia na gauna vata ga au kaya tiko kina vaqo, kua ni dau cava. Kua ni dau lelewa. Kua ni dau lelewa, a cava mada iko mai vosataki koya, qori na nona bula. Levu vua na Kalou. Au sa sega ni vakila tu o yau, dou. Au sa dau kaya, ka vata ga ko tukuna me kua ni cakava. Au sa cava. Au sa cakava tale toka, au sa cakava tale toka qo. Ka so na gauna, vakalevu na noda ivola mata tu nikua, e. Na veivolavolai levu e lako tiko. Na veivosaki, kamata nona mai leqa na turaga o cei ratou tu, Tamai Bela. O na wekadatou. Vakarisi. O Vakarisi, e? Okay, so ra vosavosataki Vakarisi, so ra vosa mai, me ra cava, vosataki ira na vosataki koya. Ra qai vakayagataka. Kua ni laivi vua na Kalou me, ia, o ratou mada ga na gauna ratou vosataki iratou kina veivosataki. Sa vakalelewa tiko. Eratou vodo vata sara tu ga na waqa ni koya, koya cava. Koya vakalelewa tiko. E koya vakalelewa tiko. Koya so na vanua me da dau qaqarauni kina, me da dau kila na vanua me da toqa kina na ka. Na itoqa. Ena vanua e dodonu me toqai kina, e? Vakauasivi na bula dredre da lako curuma tiko qo. Ko na so ra tobo tiko mai qo, so ra kau mataveilewai, sa tekivu na veidusi. Ia, na vuku ni vosa, na talanoa ni veidusi lako tu qo. Da raici ira na vale vakamacala tu i loma, e dua na ilawalawa ni tamata lotu vaKarisito levu. Ko ra tamosa tiko i loma qo, e. Rawa ni vukei keda tiko na Kalou, au sa diva ni so mada ga vei keda. Ko mada ga ni vosa ni volamata. Masulaki ira mada i liu, ko ira eso ka da nanuma ni ra. Okay. Okay, ia so na veitalanoa ko veitou mai dabe tiko kina, okay. Sa tiko ya na ivakaro, e? Okay, qo tou sa la dabe tiko kedatou na ivalavala ca, tou sa lako mai qo me baleta na lawa. Matai ni Joni wase 3. Tikina e 4, e? Qo na ivakasala vei keda. Kei na ivakasala. Matai ni Joni wase 3 tikina e 4. O Sawili. Ia. O koya dua sa ivalavala ca, sa talaidredre kina ivunau, ni sa ivalavala ca oqo na talaidredre kina ivunau. Sin is the transgression of God's law. E? Okay. A qai kaya tale ga o koya ni valavala ca. Sa o koya tukuna o Tevita. E cavuta o Jeremaia, e? Na vuku ni valavala ca e cava tu kina. O qai sucu mai, sa sucu tu na cava? Na ivalavala ca. Io. Nomu vakasama, nomu icegu, nomu vakarau ni rai, sa cava? Sa ivalavala ca. Sa curu tiko mai na ivalavala ca. Okay. Koya oqo na vanua ko e curu kina na nona ivunau na Kalou. Ni cavuta tiko o koya mai na Veiyalayalati Makawa. Ni cavuta tiko o koya na law, mai na vosa na Torah, e? O koya vaka se laws, dau tukuna o koya, Torot. E tukuna o koya na ivakavuvuli ni ka me cava, me ka me caka. Dou nanuma nomudou a tu mai Ijipita, dou a tu vakabobula tale ga, dou vulagi. Na vuku ni vakasama ya, dou nanumi ira tale ga na cava? Na vulagi era tiko na kemudou maliwa. Nanuma dou gone ko a tu luvawale, nanumi ira tale ga koya cava? Ko ira luvawale vakaisulutaki ira. Na ivakavuvuli ni vunau, ko na kena caka, e? So, vakasama oqo, ya na vakanananu ko tiko kina, Same 51. Na cava drau nanuma na Turaga? Ena vuku ni vakasala ko tiko oqo, e? Same 51, tikina e 5. Kei ra veiwekani, o keitou kila ni na vakavure vakasama, so vei keda na kureitaka vakalailai na ivakarau ni noda rai, eda lialiaci kina na vanua eda tiko kina. Ia neitou masu me veivuke tiko na Kalou. Kaya na Same 51:5, raica kau sa sucu vata kei na ca, ka sa kunekunetaki au ko tinaqu ena ivalavala ca. Qau. Kemuni mulubale? Koya ko tukuna tiko na Jemesa, e? Drau sa wilika tiko mai qasenivuli ya. Na ivalavala ca, kua ni tukuna ni temaki iko na Kalou. Veretaki iko koya. E veretaki iko tiko ga na tamata, ni temaki iko tiko na nona cava? Garogaro ca. Sa tiko rawa i loma, it's inbuilt. Koya sa tiko i loma. Koya ta ka toqora Tevita qori. Sa na keitou dabe vei o keitou. E cava na vakasama? Koya na vuna e rawa ni tou cakava dua na ka, ra veiwekani. Sa kila, dou, au rai vaqo, meu imatau sa ivalavala ca, au duru cake, daligaqu sa cava? Wala, rogoca tu ga na ka. A niu sitapa dou via rogoca? Qori. A niu sitapa dou, drau nanuma na Turaga, eda dou via rogoca keda noda itikotiko. O, e tea e dua na drau na buki tavioka, o News. Na so na gauna na itukutuku ya e sega soti sara ni dau kamikamica. E sega sara ga, e sega sara ga. Ia na itukutuku ca, e vaka e dau taleitaka na daligada na rogoca. Rau sota vata makineta sa toka. Sa rauta me kaya tiko na tikina tou se qai rogoca oti ga qo, na vakanananu ya. E? Turu koya dua na drau buki tavioka. Sega sara ni vaka me cava, dou kaya sega. E sega sara ga ni cava. Roro vinaka. E sega sara, ratou beka ga na dau teitei, ratou via veitalanoataka na tabana ni tavioka ni teitei. Right. E kumukumu tamata levu tiko, sega sara ga. Koya na itukutuku, e? Me dua ga e bora cake mai dua na itukutuku. O. Tamosa na kena cava. Koya qai tu tale na yabaki ni mona livaliva da sa tu kina qo. Da tu na ratou na gone mai na koro, ko sere. Ko sere. Ka seresere sara ga o cei? Ia rogoca na news, e? Era dau kila tiko era, raica na, era dau vola itukutuku. Era kila me dua na itukutuku me voli kina na itukutuku ra via volitaka. Dau tukuna vaqo o ratou. Bad news is good news. E? Headline, dua na ka ca e caka. Tamata kece via cava? Ra wilika. Ra via wilika. So, bad news is good news. Kati Jone na koli. Dou via? Mate na koli levu ya. E kati koya o Simi. Kati Simi tale, o kati koli o Simi, mate vakadua koli levu. So, bad news is good news. Ka na italanoa vaya, ko veitalanoa qo, ko vakasala tiko kina na cava? Na Kalou. Na Kalou, e? Vakarogo sere. Na ivakarau ni da vaka, ko qo so na veika me da maroroi keda mai, e? Keda vinakata me da maroroi keda mai na ivalavala ca. Kena ibalebale me da lako ga ena vosa ni Kalou. Da veitalanoataka na veika e baleta na Kalou. Tukuna o Paula ni vola ni Kolosa, e dou vakananuma na veika mai cake. Wase 3, Kolosa wase. Kolosa wase 3. Dou kua ni vakananuma na veika e ra. Me baleta na noda, na tamata lotu vaKarisito, na bula ke vinakata me maroroi koya se me semati koya mai na, me vua na Kalou, o na bula me sa dabe sara ga na veika e kaya na vosa ni Kalou. Okay, dabe, wili Vola Tabu, e? Masu, e? Masumasu, maliwai ira na tamata vakabauta, na vakasama, noda veiwasei, ciciva na vanua e dau qaravi kina na Kalou. Nomudou cell group beka, se, e? Na veivuke, na veivuke. Drau vakamacala mada turaga, so na gauna mai. Tiko na vakanananu ya, niu raica na Roma na wase 3 tikina e 20, e? Eda vakavinavinaka ni tiko na vosa ni Kalou. E? Kaya tiko na Roma 3:20. Ena sega ni vakadonui vua e dua na tamata ena ivalavala ni vunau. Ni sa i koya na vunau, sa kilai kina na ivalavala ca. Kena ibalebale na vosa ni Kalou e vukei keda. Me rawa ni da kila na vinaka kei na ca, na vosa ni Kalou. Me vaka kaya o Tevita, na nomuni vosa e cina ki na yavaqu, ki na yavaqu, e vakararamataka na noqu sala. Kena ibalebale, na vakanananu au via wasea tiko na yakavi nikua, ni da kalougata na tamata, ni Kalou e solia vei keda na nona ivunau me idusidusi. Me idusidusi tiko, io. Me idusidusi tiko vei keda. Kena ibalebale, rawa ni da kaya na siga levu nikua ni sega ni dua na noda ulubale. Baleta na Kalou e sa biuta tu e dua na ivakaro me rawa vua na tamata me kakua ni bale ki na ivalavala ca. Emeni. Io. Na vosa ni Kalou e vukea na tamata me kila na cava e vinaka, na cava e ca. Kevaka e sega na vosa ni Kalou, keda na lako, da na lako sara tu ga me vaka e dua na tamata e lako tu e dua na bogi buto. Sega ni kila e vei na vanua e lako tu kina, vakayama vakaveitalia. Ia na vosa ni Kalou e kauta mai vei keda na rarama ka vukei keda meda na bula tale ga na bula e vinakata na Kalou. Vakamatatataka na vanua mo lakova, na ka mo cakava, e? Vinaka vakalevu. Koya, dua na veivakauqeti tale ya ni yalovinaka, na wili Vola Tabu. Ke sega nomuni Vola Tabu, tiko oqori na Bible Society mai Nabua, se na veivanua da tiko kina. Tiko na Methodist Bookshop na Epworth House. Tiko na Hope Bookshop kei na vei Christian Bookshop tale era tiko ena noda vanua. Rawa na ni sasaga me dua nomuni Vola Tabu. Baleta ya na gaunisala eda na kila kina na ivakaro kei na ivakasala e vakadabera na Kalou me baleti kedaru. Mai. Qasenivuli. Au via tokona na vakasama tu no qasenivuli mai Livai. Tukuna o Paula na Roma na wase 7. Mai. Na tikina e 7. A cava me na qai kaya? E? Sa ca li na ivunau? Tukuna o Paula, e segai sara. Tukuna o koya, au sa sega dina ni kila se cava na ivalavala ca, keu sega ni kila na vunau. Ni sa sega ni kila na cava na daukocokoco, kevaka sa sega ni kaya na vunau, kakua ni kocokoco. Kena ibalebale na ivunau vaka e dua na iloilo, e? O koya e vakaraitaka vei au ni duka tiko na noqu bula oqo, na mataqu. Kena ibalebale ke gadreva meu na vakasavasava tiko, au na lai tavu ena mataqu. E dusimaka vei au, e vakaraitaka vei au na leqa e tiko noqu bula. Sa qai tukuna o koya na, me wilika na tikina na Kalatia na wase 3, e? Drau vosota na ka qo na, ya oqo. Na Kalatia na wase 3 na tikina e 23, 24. Sa qai yaco kina na vunau me ivakavuvuli, me tuberi keda vei Karisito, me da vakadonui kina ena vuku ni vakabauta. E vakavulici keda, tuberi keda, e vakaraitaka vei keda na cava na ivalavala ca ka biligi keda da gadreva e dua na iVakabula. Na vakalevu. Na vakasama ko dau vakadewataki tiko na ivunau, e? Na vosa ko na, ko vakadewataki tiko me law oqo, ka vunau vakaviti tiko, e? Na law, ko e lako tiko mai na vosa na Torah. Torah, kevaka e dua, ko e tukuna tiko na ivakavuvuli, the teachings. Ya na vuna kaya tiko kina o Paula vei Timoci, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. E yaga oqo me ivakavuvuli. Na vakavuvuli, lako mai dua na vosa, ra veiwekani, so na vanua vavalagi tukuna o koya teachings, se doctrines. Ia koya lako mai dua na vosa didaskalian. Didaskalian, tukuna vaqo o koya. Na iVola Tabu ke vakavadewataki vakaviti, kena inaki me ivakavuvuli se me solia o koya na ivakamacala dina ni dina dina. Amen. Okay, na veitalanoa tou raica, e koya na Maciu wase 20, e? 22. Nodra lako mai o koya na vu ni vunau, koya kena dau ena vunau oqo. Right. Vakavuvuli vinaka, vakavuvuli, na cava na ka, vosota. Na cava na ivakaro levu ena vunau? A qai tukuna o koya, raica, lomana na Kalou, lomamu taucoko. Matai ni vunau ya e levu. E tautauvata tale na kena ikarua. Lomana kainomu me vaka au sa cava? Lomani. Qai kaya na tikina e 42. Sa qai tomana o koya, sa qai tukuna o koya. Kei tikina e 40, vosa tikina e 40. Sa vu ni vunau taucoko kei ira na parofita na ivunau e rua oqo. E matai ni vunau, ko tukuna tiko sa vu ni vunau, e a na lo, ko na lima na ivola. Na lima na ivola oqo, kei na nodra ivola na parofita, na Nevi'im, nodra ivolavola na parofita. O rau oqo, ko yavutaki, rau yavutaki ruarua na rua na iwasewase ni Vola Tabu oqo, ena ivunau ga e rua oqo. Lomana ga na Kalou, lomana na cava? Lomana na wekamu. Ia. Na kena vosa vavalagi na vakayagataka tiko e dua na law, the prophets, commandment. Koya na vukei keda tou na vakasama. So na gauna e so ra nanuma. Ei, sa oti na gauna ni cava? Ni vunau. Ni vunau. Na vunau tukuna tiko ira, nanuma tiko ira me vunau e cava? E 10. Ko na ivakaro. Na commandments. Solia na Kalou. Sega. Ko na law tukuna tiko qori vata kei na kosipeli. Dusia tiko na nona mai mate o Jisu. Na gauna valavala ca kina na tamata, rau sa voroka na cava? Sa voroka o koya na ivunau, na ivakaro ni Kalou. Na commandments ni Kalou, drau kua ni kania. Rau qai kania. Ena vuku ni vakasama ya, me maroroi rau na Kalou, vakamatea kina o koya na Lami, ko vakaisulutaki rau kina o koya na kuli manumanu. Sa dusi rawa tiko mai o koya i vei? I liu. Kalivari. A na vuna rau lai vakacabo isoro kina vei tacina o Keni vata kei Epeli. E vakadonui ga o cei? O Epeli. Epeli. Kauta tiko o koya na sipi ya. Dusi tiko mai. Digitaka o Eparama, tukuna vaka o koya na Kalou e vakarautaka e dua na nona lami. Mai Ijipita, wase 12 ni Lako Yani, tukuna o koya dau digitaka e dua na sipi tagane. Yabaki dua, sega na kena ca. Ni lako tiko mai o koya, ya na vuna. Qai takoso mai kina o Jisu, sa kaya o Joni, raica na Lami ni Kalou. Ko ira kece ya, ko na vakacabo isoro ko dau caka tiko mai, e dusi tiko mai vei? I liu. I liu. Ko e gona ya na law. E a gona, ko na law, ko tukuni tiko, vakadewa vaviti, vakayagataka tiko na vosa vunau. E so na gauna sa da mai wakia vata tiko, me sa vaka me cava, me command, me vunau e 10. Right. A vunau e 10 e duri tani sara tu ga. Na gauna sa basika kina o koya oqo, koya e dusi tiko mai. Koya e dusi tiko mai liu. Raica na Lami ni Kalou, koya na kauta tani na nodra ivalavala ca na kai vuravura, e? Vavalagi tukuna tiko vaqo o koya, "Behold the Lamb of God." Mai na vosa vakadewataki vaqo, tukuna vaqo o koya, "Ho amanos tou Theos." Vaka me tou lai vakacabo isoro kedatou le tolu. Rai mai o ratou, ratou qai raica, sa le va ratou lako tu ya. Keitou ya dua tu na lami, tou rogo tu. E? Rogo tu kedatou lami. Rai mai o ratou o Joni, qai vaqo o koya, sega, na Kalou tale ga lako tu vata kei iratou. Ai! Qai tukuna o koya, raica, ko ni raica na lami ratou rogoca tiko ya o Livai, o Simi vata kei Navi. O iko mo raica ga na lami ko rogoca tiko na Kalou. Koya tukuna o koya, "Behold the Lamb of God." Ho amanos tou Theos. Raica ga na lami ko rogoca tiko na Kalou. Baleta na lami ga ya ko na bokoca nodra ivalavala ca na kai vuravura. Ia ni sa yaco mai na lami ya, sa sega ni qai yaga me qai caka tiko vakamuri tiko na cava? Vakacabo isoro. Sa yaco mai ko na ka dina. Ko na ka dina ko vakayagataki tiko me kosipeli, e? Right. Ko tukuna kina o Paula, "I'm not ashamed of the gospel." Au sega ni maduataka na kosipeli. Tukuna o koya na Kalatia 1:6. Ei, ei, sa vaka e duatani tiko na cava? Na itukutuku vinaka. Duatani na kosipeli. Na cava na ibalebale kosipeli ya? Kosipeli, koya lako mai dua na vosa, na gospel, e lako mai dua na vosa, na euangelion. Na veiwekani, kila ni keitou sa dau vakamacalataka vakavuqa tiko yani ena Hope Channel Fiji. Me rawa ni vukei keda. Mai na euangelion, koya e tolu tu na kena vakasama lako kina. Kena imatai, ni dua e kauta dua na itukutuku, ko na iqusi ni buno, nona cicivaka na itukutuku. Oya na kosipeli, oya na euangelion. Lakolako tiko na gauna, se baci lako tale yani, sa tukuna o ratou, sa sega wale ga ni vakavinavinaka na iqusi ni loaloa, se iqusi ni buno. Sa dusi tiko vei koya, koya na itukutuku koya e kau tiko yani. Toso tiko ga na gauna, sa sega wale ga ni qusi ni buno, tukutuku koya kau yani. Sa euangelion, kosipeli sara ga o koya e kauta tiko na itukutuku. Nona qai basika mai o Jisu, koya sa taura na tolu na itukutuku ya. O koya ga na cava? Koya ga na daunitukutuku. O koya ga na itukutuku. Ni na cava na ilakolako, koya tale ga na ivakavinavinaka, na iqusi ni buno, na itukutuku. Koya ko vakamacalataki tiko na kosipeli, ko na Maciu 5, tini ka vica? 7, e? 17. Io. Na cava e kaya? Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na ivunau. Vunau, na lo. Se na nodra ivakavuvuli na parofita. Tukuna o koya, au sa sega ni lako mai meu vakaotia, meu mai cava? Vakayacora. Au mai vakayacora. O yau meu matanataka na Lami oqo. Na ka kece koya e caka tiko oqori ena ivunau, na idusidusi ni vakacabo isoro ni nona qaravi na Kalou. Ira oqori era dusi cei tu? Dusi koya. Era dusi au. Ka ratou tukuni koya. Koya na ivakamacala koya e cakava tiko o koya. Tikina 19 sa qai lai vosa tiko baleta na commandments, e? Koya sa qai duatani mai na cava? Na ivunau se lo. Koya vakayagataki tiko na tikina e 17. Ke vakarau mai cava tiko na tou veitalanoa ena loma ni vica ga na tikina oqo. Kemudrau na turaga, na noda kila kei na noda cakava. Knowing and doing. Rau tautauvata se rau duidui ni bera ni tou cava? Rau duidui, e? Rau duidui. Vakacava ni o kila tu mada ga, sa bau sega tu? E? Ena sega ni vakaibalebale sara ke vakavo ni o sa cakava, e? Okay. E, baleta so na tamata rau tukuna, au sa kila, au sa vakabauta tu, au sa vakabauta. Na kena itukutuku, e? Ia na cava e sega ni ka taucoko sara kina ena vukudra rai tiko mai na loma ni vica na miniti qo. Sa rui ka bibi kina vei keda na tamata na noda cakava na loma, io. Na lomana na Kalou. Na loma ni Kalou. Io. Okay. E tiko ya ena Maciu, ena sega ni curu kece ena rawata na bula tawamudu i lomalagi o ira era kaya. Maciu 7. Io, Maciu 7. Tikina e 21. Tikina ya. Maciu 7. 27. Dua. Ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi ko ira kece ga sa kaya vei au, Turaga, Turaga. Ko koya ga sa cava? Sa cakava na loma i Tamaqu sa tiko mai. Na noda cakava na ka e vinakata na Kalou. Ke sega, ena vakagusu tiko ga. Okay, okay. Na gauna nikua, e rawa ni levu na ka au tukuna. Ia ena qai vakadeitaki ga keu sa cakava. Na vakanananu ya e vosa tiko kina i ke na, e rawa ni da kaya tiko ni da tamata lotu. Ia e tebe ni gusuda tiko ga. Naka. E sega ni laurai vei keda na kena dina. Ena qai laurai ga vei keda na kena dina ni da sa vakavotukana. Ena vuna e vosa kina i ke na. Ke sega. Ka wale? E, au dua wale tu ga na, au rawa ni vaka wale tu ga na lali ko e tataqiriqiri. Ko me sa rogo lali sa tataqiriqiri. Ke matai ni Korinica 13, e? Tikina e 24 tale ga e tukuna tiko ya, Maciu 7. Ia oqo, ko koya yadua sa rogoca na noqu vosa ka cakava. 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 E? Dou lako tani vei au, kemudou sa dou kitaka na cava? Valavala ca. A raica? O rogoca, o kaya mo cakava, mo cakava na ka vinaka, o sega ni cakava, o qai cakava tiko na cava? Ka ca. Ni bera ni tou mai tini, cava tukuna vei keitou na Dauvunau, cava sa bau rauta na Dauvunau wase 12, 13. Tou rogoca na cava? Tini ka kece ga oqo. Io. Mo rerevaka na Kalou, ka muria na nona ivunau. Sa i koya ga oqo na cava? Itavi taucoko ni tamata. Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou kei na ka vuni kece ga se vinaka. Se vinaka se ca. Vakatakila 22, 11, 12. Raica au sa lako kusarawa mai. Sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata, me vaka na nodra ivalavala. Nodra ivalavala. Ai sara veiwekani, sa toboi keda na gauna. Keitou sa mai biuti keda toka eke. Keitou sa nuitaka ni veitalanoa oqo na vayadrata noda vakasama. Sega ni rawa ni da na beitaka tiko ni na mai cava na ilakolako, sega ni rawa ni da beitaka na Kalou, sega ni rawa ni beitaka na tevoro, baleta na veitarogi ena lesu ga mai vei kedaru. Se i vei na vanua iko tu kina nikua, ni tou masu me veivuke na Kalou. Lomalagi sa cakava na ka taucoko e rawa ni cakava me vukei kedaru kina. Na Hope Channel Fiji kei keitou na dauniveiqaravi, keitou sa mai cakava na ka taucoko keitou rawa ni cakava me vukei keda kina. Ke dua qai yali mai na matanitu ni Kalou, na nomu yali ya na wekaqu sa baleti iko ga. Neitou Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku nikua. Emeni. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu, keitou masu me tugani na nomuni vosa kei na lomai keitou, kei na lomadra tale ga na taci keitou, me rawa ni cina kei na yavai keimami ka me rarama kei na neimami gaunisala. Vakasukai keimami na nomuni loloma, kauti keimami vata tale mai na macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu. Emeni. Emeni.